729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras nga to alas 10:37. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, Aramon Niato, unyan sa DZGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon Niato ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Niato digdi sa DZGB. Kaiba si Mario Dela Aramon Niato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Huwebes po ngayon, petsa 15 sa bulan kan Abril 2021. Nald ini ang aldaw na pinakamaugma ang mga misis. At saka yung mga mister na ang nagtatrabaho ay ang mga misis. It's payday! Ako po sa ng lingkod, Mardila, dahil iba, sanit sana. Pero tiyan, welcome po sa programang Aramon Niato. Haliputan po pag-iribanan ta, mga nasa 20 minutos lang kita, or 15 minutos lang. Kapag alas 11, ang programa po kan DNR, kapalibutan ta atamanan ta. So, naman sa mga kababayan Niato, sa Giranay, happy birthday po sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Technical side, kababayan Niato, si Ronald Baldo, mantang yaon man sa DZGB Social Media Department, at yung mga IT, sina Arvin at saka si Richard, mantang yaon sa Production Assistance Center, ang kaganda ng South, Angel Mustasa. Sa luwasan, Mega Force Patrol, sa kadagos mong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa manuan at simapukan mga turog sa pansitan. Ready sinda sa mga ano man ang mga pangyayari dyan para maibariwas tulo sa sinmaramang kang publiko. Sa Indo po ka, boss, good morning. Mga bisita, magsurulog po tabi ng face mask, face shield, physical distancing, kamusta ang klase po ng protocol, kasarabay pagkatub sa curfew ta. Maigot po ang implementasyon kaandig po sa siyudad ng Legazpi, asin sa mga kataraning po na manuaan asin siyudad. Ha? Para yan sa ano yan, kamautan na mapababa ang bilang mga tugang ka mga nagkakaorolakitan. So naman sa mga kababayan niya to, may pinaros mong mensahe ang alkalde, kanina lamang, na tanganing mamaximize ito po na implementasyon kan COVID-19 risk management measures. Asin itong base sa assessment kan sitwasyon, pinag-temporary lockdown po tabi mga tugang an duwang institusyon. Primero, ang Government Service Insurance System o GSIS Legazpi Branch
Namako ka po dyan sa F. Imperial Extension, Barangay Bitano, Legazpi City. Ani kadua, ang Ibalon Central School, Orosite, Magallanes, Legazpi City. Nag-epekto na po kasuod April 14, so closure para matawan ng sufficienting oras ang pagdisinfeksyon kan bilog na building asin ang parilibot kini asin ang completion o pagtatapos mga tugang kang contact tracing and testing. Ang serbisyo, operation kan mga nasambit po na mga establishmento marisumir matapos po ang contact tracing asin testing kompletamente matapos. Manotisya na lang po mga tugang ang lokal na gobyerno sa so, ni Mayor Noel Rosal kung narin ililift ang lockdown. Okay? So sa kabos na sektor na pigtugutan po mag-operate ngunyan, siya naman ang general public, iabisyon po tabi na magsunod strictly kan mga health protocols. Yan. Simple siya naman. Health protocols natin. Face mask, face shield, physical distancing, di ba? Wash your hand, di ba? Iwasan ang mga lugar na mga urumol-umol, as hindi magruluwas so mga day dapat magruluwas. Medyo magabat ang pinalidad sa Legazpi, first offense tolos, 2,500. Pag in-ignore mo, kaso abutan mo. Di ba? In other areas, mayroong reprimand. Di ba? Sabihan ka muna. Pero, dito sa tuya talagang magabat yan. Kaya, ingat na lang po tabi. Simple masa na yan. Ang pagsunod, mga tugang. Tapos, bako sana na bugta kita ng face mask or face shield in compliance. Pero, sala subugtak ta. Dapat, wear your face mask and face shield properly. Diba? Pag face mask, dapat taklob ang dungo asin ang ngimot. Tayo po yan ang intention ka tapig pagbugta ka kayan. Tanganing, primero, madipinsan ka kontra sa ulakit halipos sa iba. Yung droplets sa pwede makalaog sa imo sa ngimot asin sa dungo. Pangadua, kung ikalimbawa, may tama na pala, dahil mo man aram, di at least nakapasiguro kung na dahil ka makaulakit sa iba. Yan, di ba? Two-prong approach yan. Tapos, nga tatabi pag face shield, siyempre, tangani na, kung may droplet, mga tugang na nagngaon sa aire, na pwedeng lumawag sa mata, madipinsang ka. So, yan po tabi ang purpose kayan, kung ngata. Kaya, pag nagsulog ka, bako na gibon mong sun visor sa face shield, tapos gibon mong sangkaka, so kunya, sangko, gibon mong sangko, so ano yan, so face shield, face mask. Pangyayari. Ayan, para po di kita magka-problema pag nasa Legazpi ka mo, magsunod ka mo. Pero in some other areas, yun naman po ang pigibot, pigsunod po nila itong katugunan kan Department of Health. Narumdum ako kaya itong may briefing dyan, si Dr. Ferchito Abilino nagsabi na kaya pigitaas ang mga status kan mga lokal na gobyerno because may nangyayari na pong community transmission. So, pigpaigot po tabi ang mga sistema. Sa tabako, parang may maigot man na ano yan, igwa naman na maigot na regulasyones may kinarama kay pig-report sa mga pading Jomar na pinagpaayag po na Mayor Crisel. Okay, bueno, dagdagan tayo ng istorya, alipos sa luwas. Nasa linya si pading Jomar Bien from 1st District. Padi, maray na agad tabi, please come in. Salamat pa din, maring aga man sa mga parantabay. Aga doon ni Mayor Criselagman Luis Tro, sa sangguniang panglungsod, kan tabako na magkondusir ni special session. Initangani na halio na o amyendaran sa ordinansa may kinaraman sa mga nagbabayular sa health protocols. Halio na sa warning. Aha. Iyo. Sinabi ni Mayor Luis Tro, na supisyente na ang sarong taon na warning sa tao para ang mga ini parang mo na magsulot yan face mask. Okay.
inunan bitang kanalkalde sa pagkikipag-ulay sa DZGB News na dahil mang kinakaipuan na madakop muna nin sarong beses ang sarong tao na dahil nagbe-face mask para masabi na nag-warning sinda, kundi ang pag-warning is dahil mang kaipo na may madakop. Sufisyente na naipaisi sa tao sa loob ng sarong taon na sige ang parumdum sa mga tao na bawal mag-face mask kung kaya kung may madakop dahil na dapat i-considerar na warning. Tahalawig uno naman ang sarong taon. Dapat magluwas, dapat perming may face mask. Roger, haluyo na baga, magpuon pa dakan nakalihis na taon kung kan magkaigwanin na COVID ang syudad. Oo. Pig sasabi na, pig na pasunod na sa tao na mag-face mask pag nagluwas araw. Ipinasar sa ordinansa na may naigwananin na penalidad, although sa first offense is warning pa sana, second offense na so penalidad na 500 pesos kayo dito. More than a year na. Oo. Gustong sabihin, sa susok ka ng alkalde, na warning nga na ang tao, maski na isinadakop. Taigwa naman nga ning nagkadarakop na nawarningan, Oo. halos pirming nababanggit sa Facebook, sa Okay. radyo, na bawalan magsulot kang face mask sa may penalidad. Roger. Katakot kang bagay na yun. Sinabi ni Mayor Luistro na agad niya rin sa Sangguniang Panglungsod kang tabako namin tara ng ordinansa. Sa first time na madako, multa tulos. Tira. Haliw na sa warning. Haliw na. Haliw lang sa warning. Okay. Kasi man sa mga sa ordinansa, kabos na madakop sa social distancing, sa may paggamit kan face mask o sa lang paggamit kan face mask, warningan. Sabi ka ng alkalde, kaya nagkaipuan yan, sa masarong tao na nga kita kiwarning sa publiko. May puntuan. Pero ang nangyayari kaya sa ordinansa, nagluluwas na ang warning kanadakop. Pero sa pagpaisi sa publiko, pig-warning na sinda, nagpaparabandilyo na warning dahil mag-face mask na kamuda na kupon, haluyo na nga yan. Kaya sinabi ni Mayor na naglalaom siya na pagkatapos ka ng special session ay papapod ka sa Sangguniang Panglungsod ng Tabako, mababago na ang ordinansa, hahaliw na sa warning, tanganin na kung may madakop, diretso na citation ticket. Ayun. Ano ang proposal ng alkalde? Yung magilaray. Kumbaga, aliw lang sa warning, pero yung first offense na yun na ito. Nasa Sangguniang Panglungsod kung babagoon databi. Ay, Roger. Okay. Pare, Sige. nasa Sangguniang Lungsod. Ang concern lang ka ng alkalde, haliw ng warning sa ordinansa. Roger. Aha. Tadig di baga, sa Ligaspi, first offense, 2.5 tulos. Oo. Alang kawon tulog. 2.5 tulos. Sabagay, may punto man. Aha. May punto nga, di na dahil mag-violate sa kama disponer kito 5. Oh, tsaka na nagluluwas ba sana baga talaga sa pigtugutan? Ayun nga Di ba? O kung dahil ka man tugot na magluwas, maluwas ka. Oo nga to, tamaluwas ka, mapadakop ka. Magbalong ka kito 5. Gusto mo maglakwat sa, magbalong ka kito 5 na pang multa. Roger. Yan talaga. Di naman, dapat iyo naman ang gibuhon kan mga taga-tabako. Takulong pag mga lakwat-sira, di. Magbalo na, masinda ki konpira kung 500 susan. Pasiguro na sinda, magbalo na kisan ribo. Eh, ba? Kaya, go, tayo nga ako yung 500 mabayular ako. Basig ka ngayon, oy. Mapasir-pasir lamang ngayon sa may plaza. O nga, paano mo ngayong 1,000? Di, kung ko baga ngayon, kung di may pangmulta. Seryoso. Ibarakal na lang yung bagas yan, sayang kang 500. Pirang kilo pa yan. Roger Ronald. So, ang pahayag sa sundo sa mga oras na ini, tarik mapigyan na tapos official na announcement sa Facebook, pati na kang detalye, kaya itong so isinabi sa Kuya Kasubago ni Mayor Cruz Luistro na adaptaron niya, adaptaron niya ang GCQ na rekomendado kang DOH batado sa napagkaurulayan kang Citizen Order Council. May informasyon man kita ngunya na nakatalaan na pag-urulay man ang ADD1 o itong asosasyon kan mga local government sa First District para kuning kaso na magparulos ng executive order magkakatugma sa gabos na
lokalidad digdi sa First District Canalbay. Roger, tama yan. Tanganing, sarama, sarama. Tama yung harapot nga ni Tulo sa kuya kung paano nga kami pwede pa makasod sa tabako kung GCQ ng tabako. Di, halatong ka po yan ka maparuluwas yan ki official na mga statement ang mga local government. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DZGB. Thank you very much, Paring Jomar. Hello, dyan po sa makakay, kina Janelle Navaramed at saka kay Chamameng. Good morning po tabi. At saka kay partner Joel, at sa Indogabos sa pamilya. Good morning. Bueno, mga tugang, good morning man sa mga nagantabay po sa DZGB News Online Facebook page. And sa mga nagtitext po sa amin sa Tuya, good morning man. Kaunta ko ng report, tali po dyan sa luwas. Luwins Sports Barcena, nasa linya ma'am. Luwins, please come in. Salamat tabi partner Mar, maray na aga, asina, maray na aga sa gabos na makaparaan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, sobra ang pangihinayang ni Principal Jeremy Aton Cruz ang Legazpi City National High School na former Pag-asa National High School dahil anta na suspender o kaya na postpone ang nakatalaan ko ta ng inauguration ceremony kan pagkamundag kay ning Legazpi City National High School na sponsored ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda. Ini ani pinagunampitan ni Principal Cruz sa personal na pakikipag-ulay sa iya kan DZGB News na dahil sa pagparakanayap o kaya pagparalakop ka na COVID-19 outbreak, pansamantala o kaya temporaryong ipinospone, dahil paaram ko no arin marisumir na nasampitan ng aktibidad, may kinaaraman sa siring na bagay. Susok kay Cruz, sa kulang bagay ini, ta first time na nagkaigwanin National High School ang Legazpi City sa paagi kan Pag-asa National High School kay ito, na inisponsoran ka na sampitan ng kongresista. Asin na susok sa principal, kailan kay ni takulang honra man ini para sa senda, lalo na sa mga paratuktukan Pag-asa National High School na sindaan magbabandera kan syudad kan Legazpi, may kinaraman sa lado kan sekundaryang edukasyon. Anapod ko niyan, Legazpi City National High School. Roger to the tabi partner Mar. Okay. Oho, and ngunya na matapos sa school year, so mga magraduar, ang maralaag na sa sendang diploma, iyo ang Legazpi City National High School na. Roger on that. Tapos sa mga masunod na taon, Legazpi City National High School naman ang ibabandera ninda kung magpasahin man sinda sa mga lugar digdi sa Kabikulan o maging sa bilog na Pilipinas. Ayun. Ang initialmente magiging uniforme na ninda tabi partner Mar, nakasunod sa Silkan Legazpi, blue buda, red. Blue and red. Roger, ang kombinasyon kan kolor na magbabago ng uniform sa nasampitan ng eskwelahan. Ayun. Pero, mantenido ang battle cry na sa Pag-asa or sa Legazpi City National High School, aki, asin magurang ang bida. Roger to databi partner Mar. Oo, ini si Principal Jeremy Cruz, susog man nga ni sa mga nakaulay niya to sa lalo kanikot sa edukasyon, lalo na sa DepEd, and maging sa mga nagkapira mga commitment na ini, saro ini sa mga best performing principal sa mga manlaylay na eskwelahan, digdi sa palibot tabi partner Marta, takul nga ni na mga naiambag na ini, lalo na sa kultura kan Legazpi, kung manunutaran baga, maski sa ibalong iyon yung pinakang aktibong nagkakapot kada sampitan ng selebrasyon kan wala pa din pandemya. Roger. So yan tabi partner Mar, ana mga dagdag pang istorya, pero dahil paninda aram tabi partner Mar kundi kunorin ini Mari Sumir. Pero susog sa iya, nagpapasalamat manggiraray siya sa nasampitan ng kongresista dahilan ta dakulang bagay ini sa senda na magkaigwanin siring na pangaran Legazpi City National High School. Okay. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Thank you very much, Luwens, and mapaaram na kita. That ends our program for today, mga tugang. Tawan tanindalan po so mga natatada ni ni Nal para makalagpo ning sa oras yung po ng DNR, okay? And diyan na po sa sa San Carlos. Ano mga tao dito siya lakaw-lakaw pero dahil yung COVID naturalon sila. Ayan, tama kaya ito na napublish na ordinance, sufficient notice na po ito for which article na yan. Ang ordinance kaya ninda, ang first offense, warning lang. Yo.
So gusto itong pabago ho na pag first offense, may penalidad tulos. Tama na nga itong warning na warningan mo pa ngayon na aram na. O paano mga kapatid? Sendo po kabustabi, salamato na maray. O iringat po katabi kita ha. Iringat kita. Tadipisil na ang buhay. COVID is a dangerous thing. Stay home at stay at home. Keep safe mga kapatid. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? sa Maxfit nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa